Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. Émission Nos amis du purgatoire. Présentée par Nathalie Bouelassa. Fidèles auditeurs de l'émission Nos amis du purgatoire, bonsoir. Combien de temps dure l'expiation du purgatoire ? Une semaine, un mois, une année ou davantage ? Nous ne le savons pas et nous nous lassons vite de prier pour nos défunts. Nous y penserions plus longtemps si nous réfléchissions à la pureté que l'âme doit avoir pour entrer au ciel. Chers auditeurs, nous sommes au mois de novembre, mois consacré à la prière pour les défunts. Au microphone, vous aurez Nathalie Bouelassa et à la réalisation, notre frère Ghislain Egouya. Ce soir, je vous propose comme thème : N'oubliez pas vos défunts. L'oubli des morts. Et la parole de Dieu se trouve dans Ecclésiastique, chapitre 41, verset 3. Ne redoute point l'arrêt de la mort. Souviens-toi de ceux qui t'ont précédé et de ceux qui te suivront. Bayaya ya luzolo, mbote ya beno nyonso ke na kulanda émission Nos amis du purgatoire. Beto nyonso me zaba ti beto kele na ngonda ya novembre, yina l'Église na ntoto ya muvimba ke na kulomba na beto na kusambidila bilunzi ya purgatoire, na kuzimbana ve bampangi ya beto yina kufwaka. E bubu yayi beto ke zonzila diambu ya kuzimbanaka bayina me kufwa na makanda ya beto to bandiku ya beto. Ndinga ya Nzambi ke na kuzonza na beto na Ecclésiastique, chapitre 41, verset 3. Kutala ve boma na lufwa. Kuzimbana ve bayina tekilaka nge na lufwa, na bayina ke landa nge. Ni na kuzonza ti, yi ke na bayina me tekila beto kuna na lufwa, beto ke tete moyo, e na yina beto ke kwenda, yi ke vanda mpe ba ya nkaka ke bikana awa na ntoto. Au jour du jugement, apparaîtra le livre dans lequel seront inscrites toutes nos dettes. Quelle légèreté de se désintéresser si vite des âmes qui peuvent avoir un si grand besoin de notre secours. Plus de 20 ans après la mort de sa mère, sainte Monique, saint Augustin priait encore pour sa délivrance du purgatoire. Quand même nous aurions délivré les âmes de nos parents et amis, devrions-nous pour cela interrompre nos prières pour les morts ? Que d'âmes délaissées attendent notre intercession et nos prières. Bayaya, mutindu beto ke kuwaka ntangu nyonso, na ntangu ya lufwa, au moment de la mort, donc du jugement particulier, qui est différent du jugement dernier, le livre dans lequel seront inscrites toutes nos dettes sera ouvert pour notre jugement particulier. Voilà pourquoi beto fwana kusala ngolo na kudiata mutindu Nzambi ke na kulomba, samu ti nyonso yina beto ke na kusala awa na ntoto, ya vanda ya mbote, ya ke na kutsonama na dibuku yina. Ya vanda ya yimbi, ya ke na kutsonama na dibuku yina. Ni yau yina na ntangu ya lufwa ya beto, dibuku yina ke kufunguka, e beto ke tala beto mosi Luzingu ya beto nyonso ke défiler na mantwala ya beto. Ya zole ni mbote yina beto me kusala awa na ntoto. Et enfin, yimbi yina beto me kusala. Ni kuna kilunzi ke solaka yandi mosi nzila yina yandi ke kwenda en fonction ya luzingu yina yandi me kunata awa na ntoto. Ba ke na kulomba na beto, beto sambila samu na bampangi ya beto yina me kufwa. Bayina tekilaka. Beto mpe ma beto ke landa bawu, e na manima ya beto mpe ba ya nkaka ke bikana. Yayi ni ngonda yina l'Église ya ntoto ya muvimba, l'Église catholique, me consacrer ngonda samu na bilunzi ya purgatoire. Wapi mutindu beto ke na kunata ngonda yango na kati ya bamakanda ya beto? Est-ce que beto ke na kusambila plus que d'habitude samu na bampangi ya beto yina kufwaka? Ba ke na boloko ya purgatoire, ba ya nkaka kota déjà na zulu. Je n'ose pas parler de celles qui sont tombées en enfer. Mais espoir, espérance ya beto kele ti bayina ke na purgatoire, na ntangu beto ke sambidila bawu, Nzambi ke zaba kuwa bidilu ya bawu na kukotisa bawu na zulu. Yayi ni ngonda yina beto nyonso, muntu ni muntu ba ke bokilaka catholique fwana kusambila. Même si yandi ke sambidila ve bawu d'habitude, mais na ngonda yayi beto fwana kubambuka bawu moyo. C'est un devoir pour nous de prier pour nos frères défunts. Bubu yayi ni bawu ke ba défunts, beto zemba ve ti beto aussi kilumbu ba ke bokila beto ba défunts, et beto ke vanda na besoin ya misambu ya bampangi yina me bikana awa na ntoto. Beto ke na kifu ya kusambidilaka kaka bayina vandaka na makanda ya beto, bandiku ya beto. E beto ke zimbanaka ti mingi ke na boloko yina purgatoire, ba vanda ve ba catholique, ba vanda ve ba orthodoxe, samu ti na ba orthodoxe aussi ba ke sambidila bantu ya kufwa. Ba église ya nkaka yina ke zonza si muntu me kufwa imeni imeni, on ne prie pas pour les morts. Donc, kana bawu ba vanda na ba église yina, na manima ya bawu ya ke ve na bantu ke sambidila bawu. Ba ke profiter ni na misambu yina beto ke salaka, mais surtout yina l'église ke salaka bilumbu nyonso samu na bayina me bika luzingu ya ntoto yayi. Yayi ni ngonda beto fwana kupenser na bawu, kulombila bawu ba messe, kana beto ke na kifu yina ya kulomba ba messe ve. Ya lendi mutindu mwa anniversaire ya bayina nyonso kufwaka. Beto penser na kulombila bawu ba messe, beto penser na kusadila bawu ba chapelet. Mais musambu yina ke lutilaka ngolo na kubasisa bawu na boloko yina, ntangu nyonso beto ke zonza yawu ni lumeza. Ata lubaku me kuma mpasi, beto lendi sala aussi mwa cotisation na kati ya famille na kuzwa 3000, beto ke lombila kilunzi ya muntu ya beto lumeza. Nyonso yina ke kaka luzolo na kati ya dikanda, to na groupement, to na groupe ya ba camarades. Parce qu'il n'y a plus le libre choix entre le bien et le mal après la mort, le temps de la miséricorde cède le pas au temps de la justice. Ba ke zonza na beto ti, yina beto ke ntete moyo, nous sommes sous le temps de la miséricorde. Mais kana nge me kufwa, ntangu ya miséricorde imeni, ya me kuma ntangu ya mfundusu, où la justice de Dieu doit s'appliquer. Les souffrances des âmes en purgatoire servent à payer leurs dettes envers la majesté divine que leurs péchés ont offensée. Yayi beto ke ntete moyo, kana beto ke na kutala mpasi, ye beto ke na kundima yawu, bampasi yina ke vanda na ba mérite samu na beto, c'est-à-dire que ya ke natina beto bweso. Kana beto me kundima mpasi yina, beto ke na kubwabana na luzingu. Mais il faut d'abord accepter pour que ces souffrances aient du mérite. Mais na manima ya lufwa, il n'y a plus de mérite. L'âme subit le jugement. Alors que yayi beto ke ntete moyo, nous avons la possibilité de choisir entre le bien et le mal. Mais kana nge me kufwa, nge ke diaka na muswa ya kusola ve. Nge me kuma na boloko ya purgatoire, na kufuta bamfuka ya masumu yina nge me kusala na ntangu yina nge vandaka ntete moyo awa na ntoto. Bayaya, beto ke lomba mwa nzimbu avant beto continuer émission ya beto. suis sûr, je verrai les bontés du Seigneur sur la terre des vivants. Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte ? Le Seigneur est le rempart de ma vie, devant qui tremblerai-je ? J'ai demandé une chose au Seigneur, la seule que je cherche : habiter la maison du Seigneur tous les jours de ma vie, pour admirer le Seigneur dans sa beauté et m'attacher à son temple. J'en suis sûr, je verrai les bontés du Seigneur sur la terre des vivants. Fidèles auditeurs, nous revenons à notre émission Nos amis du purgatoire, au cours de laquelle nous parlons de l'oubli des défunts. Beto ke na kuzonza ti na ntangu yina beto ke tete moyo, beto ke na lenda ya kusola yinki kele mbote, yinki kele yimbi. Kasi na manima ya lufwa, beto ke diaka na possibilité ya kuchoisir ve. L'âme ne fait que subir le châtiment qui lui revient en fonction de ses fautes. Et l'Église nous dit que les âmes du purgatoire sont impuissantes. Elles ne peuvent pas se sauver elles-mêmes. Elles prient, c'est vrai, mais ne peuvent plus prier pour elles-mêmes. Et c'est à nous qui sommes encore sur cette terre de prier pour elles. Mais nous qui sommes encore sur terre, nous avons en main les clés d'une prison remplie de prisonniers qui souffrent. À mesure que nos prières montent vers le ciel, la miséricorde divine descend sur les âmes du purgatoire pour lesquelles nous prions et leur délivrance se rapproche d'autant. Ba ke na kuzonza na beto ti beto muntu ke tete moyo, beto ke na maboko ya beto, na kati ya maboko ya beto, beto ke na ba clé yina ke fungula boloko ya purgatoire. Ni na misambu ya beto, na ba messe beto ke lomba, beto lenda kufungula boloko yina. Na yina beto ke na kusambila samu na bawu ntangu nyonso, misambu yina ke na kumonter na sika ya Nzambi, e kiadi ya Nzambi ke kwisa na bilunzi ya purgatoire yina beto ke na kusambidila. E ni kuna, au fur et à mesure que nous prions pour elles, leur délivrance se rapproche. Ni na kuzonza ti beto fwana kulemba ve na kusambidilaka bawu. Ça prend du temps. On ne peut pas dire, beto ke sambila pendant 1 an, 2 mois, et puis beto me lomba messe pendant 2 ans, et puis le dossier est classé. Beto lenda zaba ve temps yina kilunzi ya muntu ya beto ke sala na boloko ya purgatoire. Kaka ni Nzambi muntu me zaba. Ni yau yina beto fwana kulombaka ntangu nyonso. Nous avons l'exemple de saint Augustin. Saint Augustin qui, 20 ans après le décès de sa mère, priait encore pour sa délivrance. Donc, beto mpe, beto baka exemple yina, beto lenda kulemba ve na kusambidila babantu ya beto yina me kufwa. Yina beto ke na kwenda sambilaka, kusambila, kusambila, kiadi ya Nzambi ke na kubwa na bilunzi yina beto ke na kunata na misambu. E yina beto ke sambila fieti fieti, bawu mpe ba ke na kumonter. Tii na ntangu yina, l'heure ya bawu ke lunga ya kubasika na boloko yina ya purgatoire. Ceux qui comptent sur nos prières ne sont pas tous des étrangers. Il y a forcément parmi ces âmes nos parents, nos amis, nos bienfaiteurs. Tout devrait nous le rappeler. La maison que nous habitons, le nom que nous portons, les biens dont nous jouissons. Bayaya, bayina ke na kuvingila misambu ya beto, bawu nyonso kele ve ti ba vanda ve na dikanda ya beto. Ba ya nkaka me vanda na makanda ya beto. Parce que beto lenda zonza ve ti, na ntangu yayi beto ke na kusambila, bayina nyonso vanda na dikanda ya munu ba basika déjà na purgatoire. Puisque ba nyonso ke na kufwa ve na moment mosi. Bakoko ya beto tekilaka, ba parents me luta, au fur et à mesure que beto ke na kwenda avancer na luzingu, mosi, mosi, mosi ke na kwenda descendre na train yina ya la vie. Donc, bawu nyonso lenda basika ve na moment mosi. C'est pour dire que en purgatoire, nous avons toujours des parents, toujours des amis qui attendent que nous prions pour eux. Et beto lenda kuzimbana bawu ve. Samu ti na luzingu ya beto mambu mingi ke na kurappeler beto ti ba me kuvanda kintwadi na beto, que nous avons été liés. La maison que nous habitons. Inzo yina papa ou mama bikila beto, beto ke na kuvanda. Ni yandi muntu tungaka. Yandi me bikila beto yawu. Mais bubu yayi beto ke na kuzimbana. Même quand il y a des locataires, beto ke penser ve na kulomba ba messe. Nkumbu yina ke na beto, ni nkumbu ya papa, nkumbu ya koko, est-ce que beto ke penser na kusambila na bawu? Bimvwama nyonso yina ba me bikila beto ke na kurappeler beto ti beto vanda na ba parents. Mais est-ce que beto ke penser na kusambila samu na bawu? Oublier les morts, c'est mépriser les promesses que nous avons faites. Quel enfant n'a pas promis à son père, à sa mère mourante, de ne pas l'oublier ? Donnons-leur le témoignage de notre amour en faisant célébrer des messes, en distribuant des aumônes pour la libération des âmes du purgatoire. Il y a en purgatoire des âmes abandonnées de tous, auxquelles personne ne pense. Où qu'elles se tournent, elles ne rencontrent que de l'oubli. Ya ke mpasi mingi bayaya, kana sika yina nge me kwenda, nge me bika ve babantu na manima, yina ke nata nge na musambu. Kana ba me kuzimbana nge, nge ke lutisa ntangu mingi na purgatoire. Na ntangu ya lufwa, beto ke zonza na muntu yina ke na kwenda, tata, mama, koko, mu ke zimbana nge ve. Beto ke sonika na ba t-shirt, regret éternel, nous ne t'oublierons jamais. Mais mwa bangonda fioti ke luta, beto me zimbana. Na kuzonza, nous n'arrivons pas à tenir toutes les promesses que nous leur avons faites au moment de la mort. Beto me zimbana bawu. Ni na luzolo yina vanda na beto na bawu, beto ke zaba kutémoigner yawu, ni na misambu yina beto ke sala, na ba messe yina beto ke lomba samu na bawu. Beto lomba ba messe, beto sala mpe aumône, kukabula, samu na kuvukisa bilunzi ya purgatoire. Beto lenda sumba babima, beto me kwenda kabula na orphelinat, beto me kwenda kabula na l'hôpital. Intention ya nge ni kuvukisa kilunzi ya un tel ou les âmes du purgatoire en général. Beto zimbana yawu ve. L'aumône efface le péché. Ya nge muntu ke na kukabula, mais aussi ya muntu yina nge ke na kupesila aumône yina. Beto fwana kulongoka na kukabulaka samu na bilunzi ya purgatoire. Parce que l'heure kaka beto ke zonza mbongo ya ba messe kele ve, mais il y a autre chose que nous pouvons faire pour ces âmes-là. Yina beto ke zimbanaka. E beto zimbana ve ti, kana nge ke zimbanaka bilunzi ya purgatoire, nge mpe na ntangu yina nge ke kuma na boloko yina ya purgatoire, bayina me bikana ke zimbana nge na musambu. Yi ke na kati ya boloko yina, bilunzi ya bampangi ya beto, yina bantu nyonso me zimbanaka. Samu ti déjà awa na ntoto, yayi beto ke tete moyo, yi ke na bayina ba me zimbanaka, muntu ve ke gérer bawu. Beto penser que de l'autre côté aussi, c'est la même chose. Yi ke na bayina, ata muntu na ntoto ke prononcer Je vous salue Marie samu na kilunzi ya yandi. Ata muntu ke sala même Donne-leur, Seigneur, le repos éternel, et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Muntu yi kele ve yina ke bambuka bawu moyo. Yina ke boloko ya kulutila mpasi. Kana nge ke na boloko, ata muntu ke natila nge verre ya maza, ata muntu ke natila nge ata nguba ya 100 francs, ya ke vandaka kiadi mingi bayaya. Beto imaginer boloko ya beto awa na ntoto yayi. Kana nge ke na maison d'arrêt, bampangi ke na kurecevoir ba visiteurs, ba parents ke na kwiza tala bawu, ba ke na kunatina bawu madia. Mais nge siki nge kele yina, ata muntu ke na kupenser na nge, ya ke talisa nge kiadi, e nge ke tala mpasi ya kulutila. Kana nge vandi penser na bampangi yina nge vanda ntete moyo, nge mpe na manima ya lufwa ya nge, bampangi ke zaba kubambuka nge moyo. Si tu oublies les défunts, à ton tour, tu seras oublié par les vivants. C'est une loi divine. Nzambi me zola ti kintwadi kuvanda na bayina me kwenda na beto mu me bikana. E kintwadi yango ya ke kusalama ni na kati ya musambu, na kati ya bamesse yina beto ke lomba. Beto zimbana ve bampangi ya beto, pour que beto mpe na tour ya beto ba kuzimbana beto ve. Bayaya, beto ke lomba diaka mwa nzimbu na ya Ghislain. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur, écoute mon appel. Que ton oreille se fasse attentive au cri de ma prière. Si tu retiens les fautes, Seigneur, qui donc subsistera ? Mais près de toi se trouve le pardon. Je te crains et j'espère. Bayaya ya luzolo, beto me kuma na ntangu ya témoignage yina ke kwisa ku illustrer l'oubli des défunts dont nous avons parlé au cours de cette émission. Ya ke témoignage mu ke pesa ke na ku concerner munu. Mu vanda na oncle ya mupelo. On ne saura pas de qui il s'agit, puisque ba me vanda mingi na kati ya dikanda. Oncle ya munu ya mupelo kufwaka. Ba me zika, bamvula me luta, ça fait des années déjà. Na ba chapelet, mu ke penser na yandi, mu ke salila yandi chapelet. Et puis, il y a des moments où je me dis, mais tiens, je n'ai jamais demandé la messe pour lui. Prochainement, il faut mu lomba lumeza samu na yandi. Moment ya kulomba lumeza pour les âmes du purgatoire, quand je dresse la liste, j'oublie son nom. Nkumbu ya nkaka mu ke tula. Même ya bayina ke ve na kati ya dikanda, mu me tula. Et puis à un moment, je me suis demandé, mais qu'est-ce qui se passe ? Comment expliquer le fait que je n'ai jamais demandé la messe pour lui ? Na babantu ya nkaka yina ke ve na dikanda, mu ke lombila bawu ba messe. Mais ya façon yandi, mu ke lomba jamais ba messe na yandi, samu na yandi. Mu me sambila samu na yawu, il faut kusambila. E na manima, mu me kwisa kubakula. Quand tu as oublié les morts de ton vivant, à ton tour, les vivants t'oublieront. Ce n'est pas parce que ya ke mupelo. Beto me zaba ti musambu ya bilunzi ya purgatoire, c'est une dévotion particulière qui n'intéresse pas tous les catholiques et même bamipelo, puisque na beto na suffrage, beno excuser mu na kuzonza yawu, mais i ke na ba paroisse ya nkaka ba vandi yamba beto ve. I ke na ba curé ya nkaka vandi zonza, je n'ai pas besoin de suffrage dans ma paroisse. E na ba paroisse na beto lembana kufungula dibundu ya suffrage. Maintenant, beto imaginer, mupelo yina, si yandi se convertir ve, si yandi changer ve position ya yandi par rapport aux âmes du purgatoire avant lufwa ya yandi, qu'est-ce qui va lui arriver ? Je ne condamne pas, mais c'est une supposition. Mu ke na kupenser na yawu. E ni kuna, mu kwiza bakula ti, il y a quelque chose qui ne va pas parce que j'oublie toujours mon oncle. Mu ke penser na ba ya nkaka, mais yandi, mu ke zimbana na yandi. Peut-être que yandi vandi samedi là, yandi ve bantu ya kufwa. Parce que mingi aussi, prière ya bawu pour les âmes du purgatoire, c'est juste pendant la messe, là ba ke sala memento des morts, pendant la consécration. En dehors de ça, ba ya nkaka ke sala ve chapelet, ba ke sala bawu ve misambu pour les âmes du purgatoire. Et nous sommes tous concernés, na ba laïcs, na beto nyonso na l'église. Nous sommes concernés, nous sommes interpellés pour cette dévotion. Et mu me sambila, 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 tii Nzambi me kwiza pesa munu, mu swa. Mu zaba ya, mu ke penser, faut mu demander, kilumbu yina, mu ke na kusala liste, mu me tula nkumbu ya yandi. J'ai compris. J'ai compris ce qui se passait. Mu me tula nkumbu ya yandi. Et depuis kilumbu yina, quand je demande les messes pour le clergé, nkumbu ya yandi ke manquer ve. Ni na kuzona beto bayaya ti, na mambu ya boloko ya purgatoire, ya ke ve ti samu nge ke laïc, samu nge ke mupelo, samu nge ke religieuse. Beto nyonso na mantwala ya Nzambi, nous aurons des comptes à rendre. Yayi ni ngonda yango ya novembre, le mois consacré aux âmes du purgatoire. Nous sommes déjà au 14e jour, presque la moitié du mois. Depuis ngonda yango bandaka, ba chapelet ikwa mu me sala samu na bilonzi ya purgatoire? Ba pénitence ikwa mu me sala samu na bilonzi ya purgatoire? Ba messe ikwa mu me lomba? Bayaya, ya ke diambu ya luzolo. Diambu ya luzolo, ya ke lomba ti mwa sacrifice kuvanda. Wapi ba sacrifice beto ke na kusala? Qu'est-ce qui a changé dans notre vie yina ke na kulakisa ti yayi ni ngonda yina beto ke se consacrer na bilonzi ya purgatoire? Vie ya beto fwana kuchanger. Parce que pour intercéder en faveur des âmes du purgatoire, on doit d'abord s'assurer qu'on a fermé les portes de l'enfer sous ses pieds. C'est-à-dire que kana nge zola kusambidila bilonzi ya purgatoire, kanga ntete mielo ya enfer na nsi ya makulu ya nge. Ça veut dire que nge fwana kubika luzingu ya nge ya masumu, nge se concentrer na purification ya ba âmes du purgatoire. Kana nge zola ku intercéder samu na bawu, tala ntete ntima ya nge mosi, sinon musambu ya nge ke vanda ya mpamba. Bayaya, beto saleno ngolo pour les 2 semaines qui nous restent. Beto sala diaka ya kulutila samu na bilonzi ya bampangi ya beto yina me kufwa. Ba ke zaba kuzimbana yawu ve, parce que l'ingratitude n'est jamais entrée au ciel. Bubu yayi ni bawu mu ke na kuyaula, ba ke na nsatu ya misambu ya beto. Mais beto zimbana ve ti kilumbu ke kwisa, beto mpe ke bika luzingu ya ntoto yayi. Kana beto kubwa na boloko yina ya purgatoire, à moins que beto vanda ya beto pur pour aller directement au ciel, beto ke vanda mpe na besoin ya misambu ya bampangi yina ke bikana. Bayaya ya luzolo, émission ya beto ya bubu yayi me manisa, vandaka na beno kintwadi. Nathalie Bwelasa na micro, na manima ya talatala me kuvanda ya Ghislain Iguya. Matondo na beno nyonso me kulanda munu. Matondo surtout na bayina ke baka mokano ya ku se rattraper na ba 2 semaines yayi me bikana samu na misambu ya bilunzi ya purgatoire. Surtout que dans toutes les paroisses où existe l'archiconfrérie Notre-Dame du Suffrage, na bantu ya Montligeon, ba ke na kusala 31. 31, en principe, devait concerner tous les paroissiens. Parce que muntu ve ke zonza ti yandi ke ve na muntu ya dikanda ya yandi, yandi ke ve na camarade, yandi ke ve na ami, yandi ke ve na bienfaiteur na purgatoire. Donc c'est une prière qui doit nous concerner tous en tant que catholiques. Accorde-leur, Seigneur, le repos éternel et que brille à leurs yeux la lumière sans déclin. Amen. Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur. C'était l'émission Nos amis du purgatoire. présentée par Nathalie Bouelassa.